Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, bɛ Ga Naa We bii fɛɛ, wɔmiiye dɛŋ banyɛ. Ŋmɛnɛ dromɔ naa, Akɛɛ ebashɛ La ni amɛ, mɛni afeɔ yɛ La. Ŋmɛnɛ Akɛɛ La amɛbaaya amɛ afi lɛ. Ŋmɛnɛ amɛyɛ amɛgbɛmli La kusum lɛ tsumɔ he. Ni wɔshɛ wɔbɛŋkɛ wɔnuumo ko ni wɔkɛ lɛ baana sane gba fɛɛ. Koni wɔnu nɔ ni ŋmɛnɛ pɔtɛɛ gbi lɛ kɔɔ eha. Nuumo, wɔmiiba odɛŋ manye. Manye jura bra wo yɛ be mli ni ehiɛ bɛ nyɛ nɔ. Yoo, ofainɛ migbɛi ji Jamatsɛ Odotei, yɛ shi mabɔ gbɛi koni oha wɔ ŋmɛnɛ kusum lɛ emli gbalamɔ. Yoo, mi hu atsɛɔ mi Naa Kolo Wulɔmɔ, Abafu Wulɔmɔ. Bɛ ŋmɛnɛ kusum lɛ shishi ji bɛ wɔ afi lɛ nɔ wɔbashi kɛha wɔgbɛmli La. Wɔfeɔ kusum ko krɛdɛɛ dani wɔkɛ La, wɔkɛjɔɔ alomi. Wɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ni wɔbaafee nɛɛ, wɔkɛfeɔ kusum lɛ kɛheleɔ wɔtipɔŋji lɛ amɛjemawɔji ashi. Akɛ naa wɔje kusum shi lɛ, wɔna afee ni amɛnyɛ amɛye amɛbua wɔ. Ni lɛɛlɛŋ kɛ wɔtsu nakai nitsumɔ hu lɛ, eye ebua wɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Miifee yɛ biɛ nɛɛ, Tɛte Lakpa baafee, Naa Yoomo baafee, Osabu baafee, Blamɔ baafee. Kɛ wɔkɛmu naa, kɛkɛ wɔje gbɛ, wɔjɔɔ alomi lɛ diɛŋtsɛ. Yoo, bɛ wɔnuumo egbala ŋmɛnɛ kusum lɛ mli jogbaŋŋ eha. Shi nuumo, yɛ shi ba mɛ kusum tsumɔ ni ji ogbɛmli La, ani ofee yɛ okramatsɛ mli lo, aloo bo ofainɛ okɛ nuumo ayakpe? Yoo, lɛɛlɛŋ akɛ obi ni, mɔ ni too ele nii lɛ ni ebiɔ nii. Maje shishi kɛjɛ abaŋ mli. Kɛ mije shishi kɛjɛ abaŋ mli lɛ, maje kpo. Maya misɛɛ, dubɔi ko yɛ jɛi, mato lɛ taflatsɛ. Maho. Miiya, matsɔmɔ fɔji amli yɛ biɛ nɛɛ. Wɔyɛ eko yɛ jɛmɛ, atsɛɔ lɛ Dada Buko. Wɔyɛ eko Kpampi. Mato amɛ fɛɛ taflatsɛ. Dani mashɛ Dada Buko lɛ naa, wɔkɛjara sɛɛ, wɔkɛ amɛ kɛɛmɔ, ni wɔbakpe yɛ jɛmɛ. Lɛ hu kɛ wɔjɛ jɛmɛ, wɔbaaya kusum ni wɔbaafee. Wɔbaaba shi, wɔbaabɔle shii etɛ. Shii etɛ fɛɛ, kɛ mije shishi klɛŋklɛŋ maba shi. Mɛi ni nyiɛ sɛɛ fɛɛ baaba shi. Wɔbaabɔle nakai shii etɛ. Kɛ wɔbɔle shii etɛ, wɔbaajo kpaa nakai shii etɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔshi jɛmɛ, miiba Jaanɔ, ni ji Jaanɔ esɛɛ, he ni trɔke bii lɛ yɔɔ, lɛ hu wɔyɛ wɔdubɔi yɛ jɛi. Lɛ hu wɔbaajo shii etɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ mijɛ jɛmɛ, miiya afi eyi lɛ naa. Kɛ mitee afi eyi lɛ naa, lɛ hu wɔbaajo shii etɛ yɛ jɛmɛ. Lɛ hu wɔbaaba shi yɛ nakai kɛbɔle shii etɛ, kɛ wɔgbe naa wɔbaajo shii etɛ. Kɛ mijɛ jɛmɛ, wɔyɛ dubɔi komɛi yɛ hiɛ yɛ jɛi, lɛ hu kɛ wɔshɛ jɛmɛ, wɔtoɔ taflatsɛ, mikɛ kɔɔ baa shi, mɛi nɛɛ hu kɛ baaba shi. Kɛ wɔshi jɛmɛ, wɔmiiba hu lɛ naa. Kɛ wɔjɛ hu lɛ naa, wɔbaabɔle shii etɛ, ni wɔbaashi kpaa hu shii etɛ yɛ jɛi. Kɛ wɔjɛ jɛmɛ, wɔmiiba kooloo lɛ mli, ni ji abaŋ nɛɛ mli, he ni wɔje shishi kɛjɛ. No mli lɛ ŋmɛji ekpaa ni na, esa ni wɔgbe naa dani ŋmɛji ekpaa atswa. Wɔkɛ mibashɛ biɛ nɛɛ, mikɛ maŋtsɛ baajo. Kɛ mikɛ maŋtsɛ jo lɛ, mikɛ wɔwɔyei, ɔwɔyei lɛ baajo. Ofainɛ, shi ba bo nya oshwɛmɔ nɔ. Maŋtsɛ, wɔle akɛ shi akutsei fɛɛ akutsei yɛ amɛ maŋtsɛ. Ani La maŋtsɛ lɛ aloo okutso maŋtsɛ? Ofainɛ, mikutso maŋtsɛ. Mikutso maŋtsɛ. Mikɛ lɛ klɛŋklɛŋ baajo. Kɛ mikɛ lɛ jo lɛ, kɛkɛ mikɛ ɔwɔyei lɛ jo. Baaya nakai shii etɛ. Kɛ migbe naa, mikɛ kooloo yilɔ baajo. Kɛ migbe naa, mikɛ amlaku lɛ baajo. Kɛ mikɛ amlaku lɛ jo nta, mikɛ akutso lɛ mli bii lɛ, abafu bii lɛ komɛi ni amɛyɛ miishɛɛ, kɛkɛ mikɛ amɛ jo. Hewɔ be ni wɔbaajo nɛkɛ joo nɛɛ fɛɛ, wɔtaa ŋmɛji ekpaa pɛpɛɛpɛ etswa. Kɛ etswa, wɔkɛgbe naa. Kɛ wɔgbe naa, belɛ wɔbaabi sɔlemɔ kɛha wɔ ni ji alomi lɛ jɔɔmɔ, kɛkɛ ni naagba ko akaba. Kɛkɛ wɔkɛbɛti alomi jɔɔmɔ mli. Yoo, eshɛ. Bɛ wɔtsɛ egbala nɔ mli saŋŋ, shi moŋ, nuumo, wɔnaagbee wiemɔ, mɛi kɛɛ akɛ shi wulɔmɛi lɛ, esa ni wulɔmɔ atswa kɔja. Ni ebu fai, shi moŋ oyisaamɔ, eyɛ lɛ short wa diɛŋtsɛ. Ani obaanyɛ okɛɛ wɔ nɔ ko fɛɛ yɛ oyisaamɔ hu mli? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ, bɔ ni ona miyisaamɔ, eka shi kɛjɛ teteete. No ji nɔ ni wɔkɛ La gbɛi mli. Nakai nɔŋŋ wulɔmɛi, bɔ ni ona amɛ, nakai nɔŋŋ wulɔmɛi fɛɛ baafee. Wɔkɛbaa La gbɛi mli, wɔkɛheleɔ amɛ shi, jemawɔji ashi. Lɛɛlɛŋ, bo nɛkɛ kɛ oyɛ hiŋmɛi, obɛ hiŋmɛi, aloo oyɛ hiŋmɛi, obaana akɛ shi lɛɛlɛŋ, shi ni wɔwulamɔ ni wɔla, nakai ji bɔ ni jemawɔji amɛkɛheleɔ shi, kɛheleɔ wɔ atuu, kɛ mɛi fɔji hu atuu, ni wɔkɛyeɔ wɔnibii anɔ. Ni nibii yaa nɔ ehaa wɔ. Ni nɔ ni wɔbaatsu nɛɛ hu lɛ, gbɛi gbele lɛ, egbele kɛha Kɛji abafo fɔmɔ bi tsi bo po ni oya abafo shikpɔŋ nɔ, gbɛ egbele kɛha. Ni nɔ ni atsuɔ, kɛji ohemɔkɛyeli yɛ daa, tamɔ ayɛ sɔlemɔtsu mli. Nɔ ni otaoɔ ni eshɛɔ nɔ. Kɛ hela ni emɔ bo, be ni abaagbe naa, awo hela kɛtee. Kɛ gbɛfaa otaoɔ, be ni abaagbe naa, obaana o reply. Kɛji hɔ bi po otaoɔ, ni gbala hu otaoɔ hu, obaana. Fɛɛ damɔ mɛni, ohemɔkɛyeli nɔ. Kɛji obɛ hemɔkɛyeli lɛ, onyɛŋ etsa bo. Yoo, bɛ Nuumo, oyiwaladɔŋŋ, shi agbɛnɛ, shi ha shɛ wiemɔ aloo bajɔɔmɔ kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ, kɛ mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ, mɛi ni nyɛɛɛ ni dromɔ, amɛnyɛɛɛ ni amɛfata wɔhe kɛya afi, wɔsɛɛ afi lɛ, ha amɛshɛ kome ha mi. Yoo, mishɛɛ ni mihiɛ kɛha nɛkɛ maji agbɛnɛ, mɛi ni nyɛɛɛ aba, kɛ mɛi ni yɛ maŋsɛɛ, kɛ mɛi ni yɛ kpaakpa, kɛ mɛi ni yɛ shɔŋŋ ni amɛnyɛɛɛ amɛba fɛɛ. Miikɛɛ amɛ akɛ shi, wɔsɔlemɔ, kɛ wɔmiishɛɛ, pii amɛyɛ jɛmɛ, ni nɔ ni abaana bianɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ fɔlɔ mli dɔŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ faŋŋ. Hewɔ lɛɛlɛŋ abaana akɛ mɛi komɛi baasha, akɛbaasɛŋ ni amɛ. Ni amɛ hu baana ekomɛi hu. Fɛɛ sɛɛ, amɛkɔ lɛ akɛ shi amɛyɛ wɔteŋ. Ni wɔmiikpa gbɛ akɛ nakai maji agbɛnɛ fɛɛ amɛba, ni amɛbashi wɔnɔ. Ejaakɛ hiɛmɛji kɛɛ akɛ ododo yɛ mɛni, yɛ adi. Hewɔ kɛji amɛnyɛɛɛ amɛba, wɔkɛ wɔsɔlemɔ miifee amɛ, bɔ ni afee wɔsɛɛ afi lɛ, amɛnyɛ amɛba. Nɔ ni hu ni gbaa amɛnaa yɛ jɛmɛ, wɔsɔlemɔ baaye ebua amɛ. Mɛi ni taoɔ woji ni amɛnako woji, amɛbaana amɛwoji. Mɛi ni taoɔ ni amɛba ni amɛnako amɛba, amɛbaaba. Mɛi ni hu ablade kamɔ amɛ ni amɛbɛ hiɛnɔkamɔ, abaatsa amɛ yɛ maŋsɛɛ kɛ kpaakpa. Agbɛnɛ, kɛ oyigbɛ jio, wuoyigbɛ jio, anai jio, bokai jio lɛ, wɔmiikɛɛ akɛ afi nɛɛ ni wɔbaaye lɛ, anunyam ni ji anunyam, eko miiba. Ni ebaaha bɔ ni fɛɛ, ebaaha abafubii, fɔmɔbii fɛɛ, ebaaha ablekuma po ni ba ni ebakuma wɔ. Tswa ni omanye aba. Yoo, wɔtsɛ, ewie sa, kɛji oba Krabatsa mli lɛ, emli hu efee fɛo, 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 then ona onukpai lɛ kɛ wɔ asafoianyɛmɛi, kɛ wɔyei komɛi ni bɛ afee klalo kɛ ŋmɛnɛ kusum tsumɔ, lɛɛlɛŋ nɔ ko yɛ bɔne, ni bɔne kusum yɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Wɔtsɛ bɛ kɛ wɔ asafoianyɛ komɛi, koni lɛ hu wɔkɛ lɛ ana wiemɔ bibioo ko. Asafoianyɛmɛi, bɔne manye. Manye jura bra wɔ. Kɛ asafoianyɛmɛi, amɛji tsutsu lɛ, polisifoi. Ŋmɛnɛ mɛni ji ŋmɛnɛ oye saamɔ kɛha wɔhebuu yɛ ŋmɛnɛ kusum lɛ mli? Yoo, be fioo ni wɔhiɛ pɛ ji akɛ, lɛɛlɛŋ, kɛji awo bo asafoianyɛ loo asafoiatsɛ, esa ni onyɛ obu owulɔmɛi, owɔyei, omanyɛmɛi, maŋtsɛmɛi, onukpai fɛɛ, onyɛ obu amɛhe kɛya, koni bɔ ni efee ni gbɛ nɔ fɛɛ fɛɛ basa, kɛ gbekɛbii eko afɔ amɛ naa, amɛsɛɛ, kɛkɛ oshwie amɛ kɛtee sɛɛ. Hewɔ enɛ ji wɔ wɔnitsumɔ fioo ni wɔhiɛ yɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ nɛɛ mli. Yoo, bɛ ŋmɛnɛ wɔ asafoianyɛmɛi, amɛsaa amɛ waa diɛŋtsɛ, kɛji obuuu mla, mla nɔ amɛyɛ fã nɛ koni osha, okpele be ko ni ana fioo, no, enɛ nɔ ahiɛ jeee tu, ekɛɛ akɛ jeee akɛ shi owa shi nɔ, ni osɔ eshi mɔ, oyɛ gbɛ naa akɛ shi asafoianyɛ, aloo asafoiatsɛ, ni obaatsu. Yoo, wɔshi kooloo lɛ naa, kɛya shia ko, wɔkɛjɛ lɛ hu, amɛkusum bɔ ni amɛjɛ sha, amɛha. Ni oyiwaladɔŋŋ. Ablade, bɛ bɔne mli ni wɔyɔɔ, akɛ bɔne mli. Kusum yɛ bɔne mli. Bɛ bɔne lɛ amɛ wɔla gbɛ mli. Kwɛ oblahii abii amɛshimɔ shi kɛba nɛɛ. Wɔkwɛ wulɔmɔ. Otrɔmɛi. Baaje kusum lɛ shishi, aje gbɛ lɛ mli. Bɛ amlakui lɛ shi okpa kɛba nɛɛ. Amlakui lɛ ji mɛi ni shi okpa kɛba nɛɛ. Agbɛnɛ wɔnu wulɔmɔ lɛ hu aje kusum lɛ shishi. Ebaaba shi kɛjɛ kɔɔtɛ mli. Kɛ bɔle sɔŋŋ. Bɛ nɔ ni nuumo fɛɛ bɛ shijinɔ ni eba nɛɛ, wɔnu yɛ otrɔmɛi, kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi, kɛ amlakui komɛi, amɛmiiba shi kɛha wɔ gbɛ mli lɛ. Main weather. My champion, oh. Lɛ wɔnuumo lɛ ebɔ mɔdɛŋ ebashɛ kɛjɛ Nyɔŋmɔ tsa naa. Eba court lɛ mli ji wɔ maŋtsɛ we lɛ. Etsu kusum lɛ saŋŋ, egbe naa yɛ biɛ nɛɛ agbɛnɛ. Ebaajɛ kpo ni agbɛnɛ atsa nɔ egbɛ sɛɛ lɛ hu. Bɛ bianɛ agbɛnɛ ashi court lɛ mli agbɛnɛ. Ashi maŋtsɛ we lɛ. Esa alɛ mli kɛba nɔ nakai nɔŋŋ. Ona wɔtro mɛi ni eji gbɛ ewula ehe jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ epiafoi ni wa lɛ kɛha shibamɔ. Wɔna wɔnii sɛɛ yɛ sɛɛ. Kɛ agbɛnɛ wɔkwɛ oblahii kɛ oblayei abii ni hu amɛshimɔ shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ obaje bɔ ni, obaje kwɛ blohuŋ lɛ mli kɛ kwɛ akutso lɛ mli lɛ, mikɛ mli fɛɛ naa miishɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ akɛ amɛye eko etsɛ. Afi ejɛ sɔŋŋ nɛ. Akɔni dromɔ naa, afi nɛɛ wɔmiiye. Wɔmiishɛ eba kwɛ mli waa diɛŋtsɛ. Onu bɔ ni abɔ oshe ni apaa oshe ni akɛwoɔ nii yɛ sɔlɛ. Wɔkwɛ oblayei kɛ kwɛ yei fɛɛ naa miishɛ waa diɛŋtsɛ. No amɛmiibo oshe kɛmiiwo wɔnuumo kɔŋ nɔ bɔ ni afee ni kusumfeemɔ afee mɛni, eya nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yoo, bɛ Abadabi, shi kome ekoŋŋ wɔkɛɛ manye. Ŋmɛnɛ kɛ obaje La bɔ ni yɛ mli lɛ, kusum ni kusum lɛ, aje kusum ko kɛtsɔɔ. Lamɛi yɛ afi ŋmɛnɛ ala gbɛ mli. Akutsei fɛɛ miitsɔɔ amɛ kusum. Dromɔ naa wɔyɛ Jrasɛ. Ni kusum wɔyɛ Naa Yoomo naa, Naa Yoomo naa. Wɔkwɛ jɛmɛ kusum lɛ, bɔ ni jɛmɛ yaa jogbaŋŋ. Yoomo, wɔbɔ odɛŋ manye. Ofainɛ, atsɛɔ mi Jamatsɛ Odotei, ofainɛ ogbɛi kɛ omlitsɔ. Koni ogbɛi wɔ ŋmɛnɛ kusum lɛ mli, eha wɔ jogbaŋŋ. Yoo, atsɛɔ mi Awa Awobi, La wɔyei onukpa. Ŋmɛnɛ wɔmiila gbɛ mli, ni wɔmiila gbɛ mli nɛɛ, wɔmiitsi hoofeemɔ naa. Wɔyɛ kpoo mli, wɔmiiba dromɔ kɛmiijɛ Tsɔfelɛ dɛŋ. No hewɔ ŋmɛnɛ Nii Kakadaŋ kɛ eŋa, amɛbakpe kɛ La gbɛ mli, bianɛ ni wɔta shi nɛɛ, wɔmɛ jrahebii lɛ, koni amɛ hu amɛlɔgɔ ni amɛba ni wɔkɛ amɛ abakpe, kɛkɛ wɔtsa kusum lɛ nɔ. Yoo, wɔyɛ shibaa mli ŋmɛnɛ bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ ŋaa. Mɛi sɛɛ yɛ maŋsɛɛ kɛ kpakpa ni amɛnyɛko ni amɛkɛ amɛ abadamɔ kusum, ŋmɛnɛ kusum lɛ. Mɛni okɛɔ amɛ kɛha wɔsɛɛ afi? Nɔ ni wɔkɛɔ amɛ ji amɛbɔ mɔdɛŋ wɔsɛɛ afi lɛ ni amɛba, ejaakɛ afi nɛɛ ni ayeɔ nɛɛ nako eko dã. Afi lɛ La fɛɛ lutu. No naa akɛ afi, afi amɛ akɛ jeee gbɔmɛi po ni. Lɛ naa jɛ. Wɔna akɛ mumɔi fɛɛ amli eshɛ amɛhe. Ejaakɛ hɔmɔ eyi amɛ tsɔ. Afi babaoo nɛɛ ni wɔmiiye odɔŋ kɛha wɔnii La. Ŋmɛnɛ wɔna he ko kpakpa wɔkɛ lɛ yato. No hewɔ wɔkɔ mama kpakpa wɔbu. Wɔmiifee nibii yɛ La ni eya huntoo. Ni kusum ŋɔɔ, kusum yɛ fɛo. Kɛ obaje biɛ, eyɛ gbeyei pii. Kwɛmɔ gbɔmɛi ni bua shi. Tsutsu akɛ wɔta biɛ wɔnyɛɔ wɔnaa gbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ gbɔmɛi sɔŋŋ etsi gbɛ eha wɔ. No hewɔ wɔmiiba wala kɛ jɔɔmɔ wɔha Lamɛi fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ akɛ wɔsɛɛ afi lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛbagbe wɔhe. Shi La, ekɔ emama kpakpa ko ebu. Ni wɔwo kusum lɛ nɔ. Kɛ okwɛ bɔ ni owa wɔyi, amɛhe efee fɛo. Kɛ bɔ ni amɛji, mɔ fɛɛ mɔ he efee fɛo. Kɛ okwɛ gbɔmɛi, okɛɛ atsake, okɛɛ atsake gbɔmɛi kwraa aha mi. Mibii lɛ fɛɛ ahe efee fɛo. Wulɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ, baakwɛ bɔ ni amɛŋmawo lɛ kumɔ. Ni mɛi komɛi je fufɔ, mɛi komɛi lɛ bɔ ni po makɛɛ maha. Amɛhe tse, ni amɛhe efee akɔnɔ, ja no he fɛɛ he efee fɛo. No ji afi nɛɛ, omɔ ni obaatsu eshi lɛ, nɔ ko elaaje bo. Wɔ, ja wɔyiwaladɔŋŋ, wɔ nɔ wɔbɔ de manye. Manye jurɔ, ablɔ, ablade abii. Ofainɛ migbɛi ji Jamatsɛ Odotei, ofainɛ ogbɛi? Mi, migbɛi ji Nuumo Yemo Obroni, La Kpa Wulɔmɔ. Nuumo Yemo Obroni, mɛi pii nuɔ Nuumo Yemo Obroni, shi mɛi pii leee Nuumo lɛ, mɛi pii leee kɔnɛ shi dromɔ naa ŋmɛnɛ, RTV ha ni ona Nuumo Yemo Obroni ji La Kpa Wulɔmɔ. Nuumo ŋmɛnɛ, akɛ hala gbɛ mli tɛ kusum baaya lɛ tɛŋŋ kɛha wɔ afi nɛɛ. Yoo. Mikɛ nyɛ yaa shɔŋŋ shi kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ gbɛjegbaa he ni oba bɔne bianɛ, bɔ ni bɔne maŋ etsɔ. Jeee mɔ ko baabɔ bo bɔ ni kusum lɛ baaya lɛ aha. Wɔbɔ mɔdɛŋ waa. Kusumbii fɛɛ miishi nyɛ kɔŋ, nyɛnɔ bɛ. Ejaakɛ nɔ ni mina hiɛ, jeee mɔ kome nitsumɔ ni. Wɔ fɛɛ wɔmli ŋɔɔ yɛ nibii pii amli. Wɔnaagbai wɔhaa mɔ fɛɛ diɛŋtsɛ wɔkɛfɔ sɛɛ. Ejaakɛ wɔmiifee nɛkɛ kusum mli krɛdɛɛ nɛɛ kɛjie Okpeleje Nyɔŋmɔ lɛ yi, ni ji wɔbɔlɔ lɛ. Enɛ nɛɛ naa nitsumɔi lɛ ekomɛi nɛ. Wɔmiigu hoofeemɔ yɛ maŋ, yɛ bɔne lɛ. Bɔ ni afee, shɛɛ wiemɔi ni yɔɔ kɔmi amli, ni Okpeleje Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eshɛ be ni lɛ ebaafã ebɔfoi lɛ, ni nibii ni yɔɔ kɔmi amli fɛɛ ni ekɛbaduro wɔ. Wɔfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛguɔ hoofeemɔ yɛ maŋ. Kɛ okane Biblia diɛŋtsɛ, ekɛɛ yɛ ni afeɔ hoo yɛ, aloo tramɔhe tridii yɛ, jɔi efee mɛni? Ekwɛ yɛ jɛmɛ. Wɔfeɔ enɛ, wɔkɛfeɔ kpoo kɛ dioo otsi etɛ. Wɔhiɔ ŋmaa hu yɛ mli. Nibii pii fata he. Yoo, wɔ Nuumo yiwaladɔŋŋ, Nuumo kɛɛ amɛhiɔ ŋmaa yɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ kusumfeemɔ nɛɛ. Shi Nuumo, yɛ shi ba mɛi pii bi, oye wulamɔ, bɔ ni oye efee fɛo jogbaŋŋ kɛ yimɔ shi nɛɛ. Sani kpa wulɔmɔ kɛ owo sɔlɔ nɔ bu, fai shi kɛ na bu, sisamɔ, esɔle kwraa, aro anyɔ, owo nɔ, ni le fioo. Yoo, loko yɛ bɔne. Bɔ ni mikɛta shi nɛɛ, blema klalai kɛ nibii nɛɛ eko bɛ. Wɔtsɛmɛi amɛmiitsu okwaa nɔ. Shi amɛkɛba. Ji nɔ ni amɛkɛ cover amɛhe. Ni Ga wiemɔ kɛɛ atsɛɔ tɛklɛ, shi akpɛɛɛ tɛklɛ. Nibii enyɔ ni. Hewɔ atsɛɔ wɔ nɛkɛ tɛklɛ nɛɛ kɛkaiɔ blema. Yɛ ni wɔjɛ. Enɛ etsɔɔ kusumii, enɛ etsɔɔ kuu, aloo su ni wɔjɛ mli kɛba. Because kɛ otee Ga Mashi lɛ, amɛnɔ lɛ amɛtsɛ, shi amɛfeɔ akɛ amɛkɛfeɔ amɛhe. Sɔle, enɔ, sɔle, sɔle. Shi bɔne lɛ, enɔ, sɔle. Yoo, wɔ Nuumo, yɛ wɔ ŋmɛnɛ kusum aloo wɔ afi lɛ mli lɛ, akɛ bɔ ni bi wɔjɛ Israel. Ha wɔnu mli ŋmaa kome ko ni tsɔɔ akɛ shi wɔ kusum ni wɔtsuɔ aloo wɔ nifeemɔ ni bi ekome kɛjɛ Israel. Koni wɔkɛkase nii. Ablade abii, kɛji akɛɛ wɔjɛ Israel, ŋwane je ko kwraa bɛ mli. Mɛni hewɔ makɛɛ nakai? Be mli ni Okpeleje Nyɔŋmɔ ewo Israel shi akɛ naa, nyɛya shiwoo shikpɔŋ nɔ. Ekɛɛ ni nyɛyaa nɛɛ nyɛbaana maji krokomɛi yɛ gbɛjegbɛi kɛ amɛmli yei fɛfɛji kɛ amɛwɔjamɔi. Nyɛkwɛa jogbaŋŋ ni nyɛkawoa nɛkɛ yei kɛ amɛwɔjamɔi nɛɛ bafata Misraim Nyɔŋmɔ lɛ yi. Ni mi ji Misraim Nyɔŋmɔ ni miye awuŋa from generation to generation to come. Ntsɔ akɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ awuŋayelilɔ ni. Wɔbaana akɛ wɔlasulɔi ni wɔta shi lɛ, yɛ mpia mli lɛ, wɔyei lɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ baaba ni ebaayi shi aloo ebaaba ni ebaanyɛ ekɛ enine awo ŋkɔkɔ mli. Sunuku yɛ mli. Hewɔ bei pii lɛ etsɔɔ toi esa akɛ lɛɛlɛŋ, kɛ okwɛ ŋmalɛ mli wiemɔi lɛ, wɔjɛ Israel lɛɛlɛŋ. Nibii pii yɛ manyɛ mikɛtsa sɛɛ shi bo lɛ. Biɛ hewɔ. Biɛ hewɔ. Yoo, wɔ Nuumo, yɛ mɔ bɔ ni oyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ kɛ obaje bɔne lɛ mli lɛ, anyiɛ tear gas, anyiɛ tu, anyiɛ polisifoi ashi moŋ lɛ, wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ nyɛmɛi sɔŋŋ ji mɛi ni wa ni kusum lɛ fɔ jogbaŋŋ. Nuumo, Ha wɔ shinaagbee wiemɔ, koni oba maje oha wɔ. Kɛ ajɛ ekomɛi, atswa tu, atswa tɛ kɛ nibii komɛi. Shi wɔ La nɛɛ mli lɛ, eko nakai bɛ mli. Oha wɔ ŋaa, bɔ ni afee ni Ga-Dangme shikpɔji komɛi hu lɛ, eko eko kɛjɛ mli. Yoo, Ga-Dangme ablade abii, miiha nyɛ manye jurɔ kɛjɛ Okpelejen Nyɔŋmɔ lɛ kɛtsɔ kɔmi amli bii adɛŋ. Akɛ naa, afi yeli lɛ, jeee mɔ ko sumɔɔ naa akɛ lɛ eyawo ni ekɛba. Shi egbe Okpelejen Nyɔŋmɔ nitsumɔ lɛ he. Wɔ ni amɛba yɛ hɔmɔ mli, tayaa mli. Wɔ ni eshɛ he ko lɛ, lɛɛlɛŋ, ta nɛɛ fɛɛ tee sɛɛ flɛŋŋ. Agbɛnɛ ekomefeemɔ eba. Hewɔ agbɛnɛ obaana weku lɛ, etsa kpaa, ena tɔkpaa. Hewɔ bɛ eda. Wɔhiɛ nɛɛ mli ahu wɔna akɛ lɛɛlɛŋ, esa ni wɔniimɛi, deŋme ni amɛgbo, piŋmɔ ni amɛpiŋ lɛ, esa ni wɔkɛkai amɛnaagbai lɛ komɛi, ni wɔkɛhere wɔshi, ni loo baatsɔɔ yɛ ni wɔjɛ ojogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛjɛ Ilefi gbɛ kɛmiiba, kɛnyiɛ River Nile lɛ he fɛɛ kɛbaje bɔ ni ŋmɛnɛ, nanegbɛ lɛ, jeee nɔ ni anyiɛ sɛbi lɔle, shi nanegbɛ sɔŋŋ ni akɛmiiba. Hɔmɔ naagba. Shi duromɔ naa ni wɔshɛ shi wɔshikpɔŋ nɔ, hejɔlɛ eba, ŋmaa eba, loo eba. Wɔfeɔ ni wɔkɛkaiɔ wɔhiimeji. Hewɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, ona onyɛmi etsɛ, mɛi komɛi jɛ maŋsɛɛ, mɛi komɛi jɛ akrowa akrowai, mɛi komɛi jɛ wɔ other countries lɛ ni, Africa countries lɛ ni amɛba miibakwɛ. Ena weku etsɛ, ni eba ni, ao weku, nyɛmimɛi suɔlɔi, awa awa, atuu. Nɔ ni ekɛba hu lɛ, sɛbi, eba ni aŋmɛ kplɔ, ni ekɛ fiofio baasɔ weku naa. Enɛ tsɔɔ akɛ ekai shia. Ni wɔ, Hɔmɔwɔ yeli lɛ, jeee ta mli, jeee bei, jeee nɔ ni aloo langas. Kɛji mɔ ko kɛ mɔ ko yɛ maŋsɔ, yɛ maŋ aloo lumɔ ko he lɛ, nyɛnyɛɛɛ nyɛhe. Ni nakai mɛi ni ona nii ni woɔ mli la yɛ Ga-Dangme ji, mɛi ni peleɔ lumɔ he lɛ hu lɛ, kɛji oba kusum mli lɛ, amɛbɛ role ko ni amɛmiiplay. Ni amɛnyiɛ mli ni amɛbu mɔ mama kudɔŋ kudɔŋ julɔi kɛmiifɔlɔ wɔ nibii amɛhɔɔ amɛye. Ni amɛbɔɔ ji mɛi ni bɔɔ amɛfeɔ dede. Ni na, sɛbi, bɔ ni ta nɛɛ, atsɛ La maŋtsɛ Tɛkrɛ kɛwo nɛkɛ. Aloo maŋkralo Tɛkrɛ atsɛ. Aloo akwashɔŋtsɛ loo nɔ. Ah, let me speak the truth. Nyɛhaa wɔwie anɔkwale. Ni amɛbɔɔ daa gbɛ ni amɛfee gindin gandan. Ah, mɛni yɔɔ taŋ nɛkɛ? Kɛ okɛɛ ehiɛ, wɔ alimi jɔɔmɔ ehiɛ yaa ehiɛ. Ejaakɛ ko ama wie ni majie yɛ mli. Mɛka ni nyinaa ama ke, ama wie. Kɛ okɛɛ ehiɛ, mafo nɔ. Shi wɔkɛ aya yan. Yes, ewa ni maya nɔ. Ejaakɛ nibii komɛi dɔlɛ. Ewa ablade abii. Majiatsɛmɛi ni amɛtsɔ amɛ majiatsɛmɛi, amɛ amɛkɛ nakai problem lɛ ba. Shi wɔ La suɔlɔi wɔkɛ wɔhe bɛ ta. Wɔyei kɛ nyɛmi wɔyoo bɛ ta. Asafoatsɛ kɛ nyɛmi asafoatsɛ bɛ ta. Ni kɛ ato mɛi ni ba migrate maŋ, wɔyei, asafoatsɛmɛi, wulɔmɛi. Mɛi ni wɔkase kɛjɛ Ashantis and Akwamus mli, amɛbɔɔ ji mɛi ni amɛba, amɛ disturb wɔ peace of mind. Onu shishi, ni amɛmiifite wɔkusum mli. Ni nii ni atsɔɔ ni amɛle lɛ ko hu yɛ he. Akɛ wɔkawie, mawie magbo, kane wu, tsa nɔ manya ba. Yao, wɔnuumo ewie fɛɛ, bɔ mɔdɛŋ ewie fɛɛ. Ekɛ kusumfeelɔi, amɛji mɛi ni esa ni amɛye nii lɛ. He ni wɔshɛ, wɔkɛ wɔnii, oyiwaladɔŋŋ, wɔnaa oyiwaladɔŋŋ. Wɔbaaya agbo lɛ, koni wɔkɔ bɔ ni agbo lɛ hu etsi eha. Wɔkɛ tswa nɔ manya bla wɔ fɛɛ. Naa, wɔtu mli aahu, wɔshɛ, wɔtee Naa Koolo, wɔtee Kwei, wɔtee Naa Yoomo naa, bianɛ wɔshɛ Jrasɛ bii ateŋ. Amɛ amɛmiitsu amɛkusum lɛ. Ona wɔwulɔmɛi kɛ wɔyei lɛ, kɛ wɔ asafoatsɛmɛi kɛ asafoanyɛmɛi ni amɛmiitsu nitsumɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Bianɛ ashe kpɛ lɛ hu kɛmiiba. Wɔnii Asafoŋ wulɔmɔ, kɛ wulɔmɔ Naa Eshwɛ, ji mɛi ni tsuɔ kusum ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Enɛ tsɔɔ bɔ ni wɔ afi nɛɛ La Hɔmɔwɔ baaye, baaje ni baatsa mli eha. Kɛ okwɛ amɛ, ona miishɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ sɔŋŋ yɛ amɛhiɛ. Bɔ ni wɔyei komɛi ashishiu fã, amɛkpa jɔɔmɔ shi fã fã nɛɛ, bɛ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, ebaaŋɔɔ wɔ diɛŋtsɛ ni Eji omanye sɔŋŋ kɛha wɔ. Yɛ ko etsɛ. Ni afi Hɔmɔwɔ eye wɔ waa diɛŋtsɛ. Lamɔ Hɔmɔwɔ eye wɔ waa diɛŋtsɛ. Afi Hɔmɔwɔ eye wɔ waa diɛŋtsɛ. Wɔ ŋmɛnɛ miishɛɛ sɔŋŋ. Miishɛɛ sɔŋŋ. Tsɔɔmɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ ha. Kɛ obo maŋ toi yɛ biɛ gbɛ blɔmɔ. Kɛ oshebɔ. Kɛ nyamɔ. Nyamɔ. Tsɔɔmɔ bɔ ni Hɔmɔwɔ jɛ gbɛ eye wɔ ha. Afi Hɔmɔwɔ eye wɔ. Wɔ ŋmɛnɛ kɛ abaaye afi ŋmɛnɛ. Ani miishɛɛ. Kɛ nyamɔ. Abɛtɛ mli. Wɔ bianɛ wɔ Jaasɛ wulɔmɛi lɛ, kɛ Naa Yemo wulɔmɛi, kɛ Lakpa wulɔmɛi akpe. Koni amɛfua amɛyi, kɛ kusum lɛ eye emuu jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. No ekpa ashi wɔ bianɛ. Agbɛnɛ wɔ Nuumo Yemo Obroni efa kpo yɛ Naa Yemo lɛ mli. Ebafua Jaasɛ wulɔmɛi lɛ. Bɛ wɔ Nuumo Yemo Obroni ji mɔ ni ona ni eshiɔ kpaa nɛɛ bianɛ. Lɛ ekɛ maŋ ko eshiɔ kpaa. Lɛ ji mɔ ni bu sɔŋ fai lɛ, aloo kɛntɛŋ fai lɛ. Ebɔ mɔdɛŋ kɛ Osabu wulɔmɔ ebafua. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.